Para nuestra gente por ahí, Palomir, saludos también por allá, compadre, por ahí. Que llega próximamente otra vez, está de nombre ahí, por ahí. Vamos a poner para hacer un balón, compadre. Ok, por ahí. ¿Va, compadre? Ya no puede cantar, ya se echó el teléfono. Ya no puede ganar, compadre, ya. Ok. Ok, compadre, continuamos, vamos a tener más atención, compadre. Saludando a toda la gente que viene por allá de Chihuahua, que viene por allá de la frontera de Jinaga, que viene por allá de Delicias, Parral y Camargo, Jiménez y Juárez y toda la sierra, compadre. También saludos para gente que viene por aquí de Aldama, Chihuahua, compadre, para la familia Juárez, para él, Libertad, mis sobrinos y todos sus lugares, compadre. Continúa, compadre. Vamos a empezar con esto, dale con Garcirito. Y esto bonito que dice. Podemos dar un pequeño anuncio o así no. Vamos a enviar por ahí también antes de esta bonita visita, compadre, para que les guste. Y esto suena
Así me como. Soy